Pulang. Sama siapa? Tar dulu, Us. Bajai, Us. Bajai, Us. Taruh motor, motor. Bajai. Lagi nyari sun buat Lagi nyari sun buat si iya. Ayo. Dia nyari apa sih muter aja? Sun. Sun. Sukun sukun. Ada Sukun. nambahin beli sukun. Padahal mah jangan sih apaan aja dah yang penting bubur ya. Iya. Sehat selalu sayang. Ya taruh aja di situ udah, ntar Mas Parjo. Udah nggak usah diiniin. Oh tuh bocah tuh oh sedikit. Iya hati-hati ya. Di jalan gue naik motor. Iya hati-hati ya. Heeh. Hati-hati. Lahir batin ya kalau udah salah ya. Gue ada kerudung gue hitam hitam ketinggalan ya. Iya. Dulu sama Lu, Bude. Mbak. Ini Udah. ini ya. Heeh, udah deh. Lu ya gua mah nggak ada kerudung di luar jadi kerudungan lu. Iya, gua nggak ada kerudung di luar. Nih nih, leh nih. Nih nih apa nih? Udah pulang ya, Iya, heeh. Masuk dah. Masuk. Ketinggalan untung aja gue masuk. Dah air minumnya bawa lagi dah. Ntar udah aus di jalanan. Hah? Masuk, Red. Kamu ini ya, naik mobil ya? Naik motor lah. Orang ada tukang ojek ini. Hati-hati sayang. Ya. Motor siapa? Iya, hati-hati ya. Semoga pada sehat. Hah? Eh, kembang bagi. Iya, ntar neneng bawain. Lebaran ke lu kemari bawa ya. Nenek mau salim. Salim, ada cucu nenek yang cantik tambah panjang umur, tambah pinter, tambah lancar rezekinya. Kapan-kapan gue bawain Tin, gue lagi. Iya, itu tuh cakep tuh yang kembang. Ih, lu mau ngambil sekarang tapi ah repot ntar aja. Lu di sini emang lu mau nginap? Kunci. Kunci apa? Masih betah lu. Sama Reto. Eh, rambutan tuh makan dan busuk lupa. Iya. Iya, rambutan. Dadah, Bude. Ini dadah sayang. Bawa rambutan mau beras ya tadi ya? Iya. Nah, siapa merah? Lu nggak jadi naik motor, Us, naik mobil, Us. Oh, mobil kosong dong, nggak ada yang naik tuh. Si cantik aja tuh naik mobil tuh. Tar dulu. Hah? Iya. Dadah Kia. Kia. Kia cantik selalu Kia. Duh, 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 duh. Dadah Kia. Kia cantik. Ah, kunyit. Udah. Iya, hati-hati ya biar tambah lancar rezekinya. Amin. Amin, amin, amin. Udah antum biarin aja dia lagi tidur kali jangan-jangan. Oh, Iqbal balik lagi anterin dulu. Assalamualaikum. Nganterin apaan? Ada anaknya dulu mobil tadi balik lagi motornya kan masih di sini. Yo, motornya di sini. Oh, helmnya masih ada. Oh ya, ya udah. Ya udah. Ada bawa motor, mobilnya kosong. Hati-hati sayang.